ħajjitna fil-fatt inqelbet ta' taħt fuq. Għassirna nafu l-mami kella cervical cancer. Ma nafx kif għamilnija, imma meta tkun fis-sitwazzjoni, there's no choice. You have to do it, fimt? You have to survive and you have to do anything that needs to be done, basically. Riet li dakinhar ninsewħ u dak il-ħin ma kontx fimtu fil-fatt jisni kont ħatna għalija. Ma stajtx nifhem kif nannu mhux ħajkun parti mit-tiċ tiegħi għax kollha jagħmlu sens. It was very jisu comforting xorta la volja. It was horrible news. U l-papa mużiċist u jkanta wkoll. Fil-fatt we connect a lot on music, dik xi ħaġa li vera torrobni. Fil-fatt meta konna skoprejna li tlifna l-baby, it hadn't grown past 6 weeks. Kontettilhom il-produzzjoni li mhux ħanamel Love Island għax kont ħankun qed inwellet f'Mejju meta jibda l-programm because I was due in May. Yasmin Helidi, il-mistiedna li jmiss fuq Kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.